Семён Прокопьевич Кадышевтің адынаң культура кінінде регионнар аразындағы «Ынархас чоллары» фестиваль-пайрамни азылған. Пӱӱл аймах кӧрімнерде постың узынаң сыназарға 14 регионнаң прай 23 делегация килген. Полған на чонның культура ис-пайынаң таныстырар пӧгіннең уғаа алғым кӧзідіг азылған. Аймах диаспоралар пос чонының кип-азаан, холдаң иткен тоғыстарын, ас-тамаан сығарғаннар. Поляктарның «Полония» диаспора пірігізі кізілерні тадылығ нимелернең, чистектіг чайнаң сыйлааннар. «Ынархас чоллары» фестиваль пӱӱл 12-ҷі хатап иртірілді. Пасталған ол 2008 чылда Хакас гимназиязында. Чыл сай ол алғыдылып одырча. Пӱӱл ол Сӧбіре чылына чарыдылып апарылған. Хакас Республика пазы Валентин Коновалов чоннар аразындағы ынархас мынаңар даа ӱзӱлбезін тіп таныхтаан. Москвадаң килген аалҷы, Россиядағы чоннар ассамблеязының ӧӧн директорының орынҷызы Ирина Бабакова чиит тӧлні прай саринаң ӱгретчеткен тузалығ фестиваль Россияны кӱстіг итче теен. Аны иртірерге Хакасия ӱнетін марығда аралазып, грант утхан. Пӱӱл грант утып алғабыс Ассамблея народов Россияның представителі пістің республикада полча Любовь Иосифовна Аюшина. Ол піске чоохтап пирген, что мындағ оңдай пар Россияда, грантта участвовать поларға. Піс андар пасхабыс заявка, ол піске полысхан. И 56 субъект араластыр. Олардың аразында 16 субъект, ниме, таллап алғаннар. Ол субъекттердің аразында піс кір парғабыс. И пӱӱл пістің фестиваль олардың поддержкадаң иртче. Хакасияда чиит полбаан регионнар «Ынархас чоллары» фестивальны ырахтаң чылығ алғыстааннар. Аны чуртасха кирген улусты улуғ кирек апарчатхан ӱчӱн тың махтааннар. Пӱӱл уғаа пай программа тимнелген. Анзы ӱгренҷілерге посты кӧзіт пирерге, пасха чоннарны кӧріп аларға чахсы оңдай пирген. «Ынархас чоллары» ӧӧнінде ол пір хатап 2 чылда. Піс ағаа тимненчебіс. Піске кӧп олғаннар полысча. Мин сағынчам, «Ынархас чоллары» ол аймах пасха чоннарны пірге, я, пірге піріктірче. Олғаннар даа пістің гимназияда, школада ла ӱгреніп, мында пасха чоннарнаң танысча, олар ӧӧнінде пістің волонтёрлар полча, пасха чоннарнаң танысчалар, ам пӱӱл пісер Тыванаң килгеннер. Танысчалар олғаннар, ӱгренчелер удур-тӧдір, мастер-класстар полчалар. Творческий даа тоже уғаа чахсы, ниме, чидіглер, олар удур-тӧдір ӱгренче поларлар, олғаннар че. Танысчалар. Анаң уже олардаң палғалыс пол парча. «Ынархас чоллары» фестиваль 3 кӱн ирткен. Аның араласчылары удур-тӧдір танызып, ынағлазып алғаннар. Пу фестиваль Россиядағы аймах чоннарны піріктірче. Олар улуғ сӧбіре чіли чӧптіг чуртапчалар. Тиктең нимес пу алғым чыылығ позының Сӧбіре чылына турғызылған пӧгінін маңнаныстығ толдырған. Антонина Томачакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.